mari diyam. Ítara dobos átiyar ainné? Ítara dobos átiyar ainné bazi. Keén dobos? Ongúr dobos átiyar ainné. Assalamu alaikum. Aijja 8 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntun kissú Arkanor hóbor loiyóre. Arkanor hálot bicí nazuk hísafe onorár muúntun kissú aijja hóbor tulí dóriyoum. Añára Ruáingaré loiyóre, tará Mog loi militari loiyóre hondilla tal gorédde onorá añár báiyain beggúne dekór. Bicí ocánti lage fán gorér. Iyóntu kissú loiyóre Arkanot, Arkanot kissú loi Arkanot. Endilla hósara jiníc uddúa ói giyé ohónor thaimor mazé añára Ruáinga ókkol. Eén óile onorá fúno, onorá fúni faribá, aññí onoráre kissú añár Ruáinga koumor hálot ókkol daháiyum ar kissú fúnaiyum. Tóile ar tará militariye Mogoré marer buli hoiyóre boóut dhoilla bodhoilla tal bahána ókkol gorédde héndilla asé. Iínoré añár Ruáinga koume biccác gorér túramura. Añárár murubbi ókkolé yiánor babote yó hotá hoói aiyédde daházar, zeén niki giyói de yóntu 2 din age, ei 99 lombor dhái uggúa, 500 lombor hoilé areggúa dhái íba militari dhái duwa aiyóre Aikkafor mazé uggúa aiccé, Mongdur mazé uggúa aiccé. Hétara aái Mogoré bicí maijjé, Mog de asé 150 ziañta dóri félaiyé, 500or uore jahannam loi giyói mari félaiyé. Héen hoitó sár, añárár kissú nius ókkolor mazé fúnir baade añárár murubbi ókkolé héndilla WhatsApp gurufor mazé hoódde yó héndilla asé. Hás gorí tará zodi ki héndilla 500, 500 militariye zodi ki pablik ar Mog bagi ókkol héndilla Mog zati maredde óito buli, aijja añárár Arkanor mazé Moge hókumot goré fán gorí gorí nofaitto, añára Ruáingaré zulúm gorí nofaitto. Hókumote, Bormar hókumot zeén militari kanun asé, hítara lagadi saá dekké de añára Ruáingaré ezzat zulúm goríbolla Mogor áta. Noóile onorá soó, zeénna Mondur mazé yar age age yó héndilla Mog militari ókkol bodoli bodoli gorí de feçáil. Hétara aiyóre óde óde militari loiyóre Mog bagi loiyóre ek fúañti ek saát duwar ma boi saá háito. Uggúa guru zogorá diní dhaiya háito. Mongdur hotá hoóidde aññí onoráre. Tóile ítara diní torfóttu héndilla ek suluk gorí soli aái baade aijja amot ar dhái aiyóre Mogoré maijjé héen hoilé yián luwa zade hotá noó mor báiyain. Toi uán luwa zaibou, zeén niki tará diní dhái miliyóre añára Ruáingaré decóttu niyalai félaibar ar kissú fúrai félaibolla tará kucíc gorér héen hoilé yián mor báiyain sóiyi. Noóile onorá, aññí onoráre bídiyo ekkán dahái, onorá soó yián añárár Mondur uttoror mamala. Toi añárár femili ókkolóre hondilla hondilla tará Mog ókkolé gorédde, iyóntu loi Arkanot erer, híyontu loi Arkanot erer, endilla añára Ruáingaré loi gorér. Ó mor bazi ókkol, zendilla niki 2017 mazé añárár maa boináin rasta rasta foñte foñte bili bili óigil goi, yá yó ar kessú añárár Ruáinga maa boináin asé de híin óde óde héto cómma furi giyé. Soó onorá, aññí dhaktu bídiyo dir, onorá ekkána gorí soó. Zai, zai, kabar golo. Mari homi jogo age. Ki asé re tumula? Ai, mari, mari diyam. Pani, pani, pani. Ítara dobos átiyar ainné? Ítara dobos átiyar ainné bazi. Keén dobos? Ongúr dobos átiyar ainné. Mara boitte de, aró uore mara boitte de. Tuáñr ekka golo óile, tuáñr ekka. Ei, mara boitte de, tuáñr ekka dóri. Tuáñr ekka golo óile. Tuáñr golo goi, tuáñr golo goi. Ar, ar goi, ar goi. Mane, Horitalamma mare deri, mane, boro átiyar mare dua giya tu. Temma tu giya, hainde bara tera mutti marer bade, tuáñr bidare nanti marer, mosjid marer. Ende beci dor dor átiyar marer. To mane beggún cori dai dire, Horitala gol diya. Halot ajo hondilla ói na, ar beci dor átiyar guru turu beci mori zar gua. Halot beci hóraf. Tóile mor báiyain, onorá dekí faijjó bídiyo gán, yián de asé añárar Arkanor hálot, Mondur uttoror mamala. Tóile añára Ruáingaré loiyóre Mog loi militari loi miliyóre endilla ettorfiya zulúm goréddiya. Toi aijja bicí dil cóñço gorí hotágun hoóidde kiyólla mor maa boinor baf báiyain ó mor bazi ókkol zetará óuror lebelor mazé lidar hísabe ham gorór, koumor zimmadar hísabe ham gorór, tuáñra endilla gorí saá táikko dé. Tuáñra koumolla zodi ki sóiyi ham goródde óile, ham goríba de óile, ya goró na bazi ól, ya goró na mor báiyain, hoóñtte goríba de tuáñra noóile. Añára de nodekír tuáñra añárar koumolla ham gorí zaiba de ar zoódde yián dahá nozar. Muthé baár decór mazé dhoóñr dhoóñr añárar lidar zinín asé, hénniní Amerikar mazé, Yurúp dec ókkolor mazé zai zaiyóre mitingor mazé hotá hoódde fúnir. Hotá hoilé tó honó noóibo. Arkanor mazé ze honó kucíre cánti goríbar, cánti aníbar rasta íba tuáñra, tuáñra. Tuáñra zodi ki aijjó baár decóre bisar dibolla, dhoóñr dhoóñr dec ókkolóre bisar dibolla saá táikko tuáñra, tuáñrare eén buzíba de tuáñra, hétara zedún dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, asilen dec, musúlmanor dec, yátoba ei bitiwala dec, étarare bisar dile, ítara bisar gorí nodibó. Duniya yiánor mazé mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, ekzonore ekzone honíkkiye bisar gorí node, ek báiyore ek báiye zendilla 1 inci zaga hénde dine féle, ende duniyar mazé meçi hoódiyan endilla dami, 1 inci zaga honíkkiyore kúciye honíkkiye node, óile mari lowa foribó. Mor báiyain, tuáñra bisar di dec loiba, duniyaye insáf gorí dibou, ar hoto bosór saiba? Ó mor murubbi ókkol, ó mor lidar ókkol, tuáñra ar hotókkal saiba? Thaim fúrai giyé noní? Ruáingare zulúm goitté goitté Ruáinga fúrai félaiyé. Baade yó zennín kemor bútore, Bangladecór kemor bútore asé, tarár hálot onorá soó. Duniyar mazé eto dhoilla koum asé, hoto házar dhoilla koum asé. Edún koumor mazé añára Ruáingar dil hondilla doro giyói, hondilla berahám óitto giyói, hondilla nahárman ói giyói añárar koum. Onorá nodekór, yián kiyólla ór añárar koum endilla berahám óitta, endilla kaferor dóil dil kiyólla ói giyói goi añára musolman ói baade. Yián zodi ki mor báiyain onorá buzí sailé, añára duk faite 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 añárattú ar dórmo roddó gom nolager. Añára Ruáinga Bangladecór kemot óite ar zaga bozaga zetará añár bídiyo gán fúnor, onorá nizoré nize uggúa báfi soó. Ek dinor mazé Allaye Allar Rosúle añáráre fañs ottó nomás fóros gorí diyé, añára hoótto forir. Ar 30 ruzar mazé hozone 30 ruza dórer. Añárattú, añára Ruáinga koum ibáttun dórmo roddó gom nolager, kiyólla faro né? Duk faite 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 fitta hóraf ói giyói. Ar kiyóre báiyoré báittú gom nolager, baforé fuattú gom nolager, fuattú maaré gom nolager. Jahaliya ói giyói. Añára Ruáinga koumolla bóli duniya yián jahaliyot ói giyói. Ek báiyoré ek báiye uwáttiya zogora di farer, dhang gorí guli mari di farer. Ze añár Ruáinga koum, añára gura gura táite kurbainna guru zogorailé, añára durúttu tíyai saitam. Hé Ruáinga koum aijja manúic zogorailé, manúic íbaré uñtto sar lou uñrer. Ó mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, tuáñra zetará international levelor mazé, óuror levelor mazé lidar hísabe ham gorór, tuáñra koumolla kessú báfa sinta goró. Koum fúrai zargói. Beci cómot nái, koum fúrai zaibói. Dahá zadde koum fúrai zargói dé. Yá búti dhoóñr goi onorá deikkó, rasta rasta ói giyé beggín. Mondhúr gúno soó, gór sára ói giyé goi. Efarattú ofarat, hefarattú efarat. Honó mikká mattí ai nofarer. Toi bútore bútore hóbor niyala de, ítara statement leké ekkán, noóle Moge, noóle Bormaye. Statement ekkán niyala hoibó de, military ttún niyalale Mog bagi edún mari félaiyí, añára ettún 500 mari félaiyí, 200, 150 dóri félaiyí, héen hoibó. Ar Moge ekkán niyalar héen goillé hoibó de, añára fólana Mondhúr etowan gáñthi ókkol añára kobza gorí félaiyí. Toi hotá yián sóiyi dahá za, kiyólla sóiyi dahá za héen goillé, fóthor gorí tará honó ekkánor mazé zai, gáñthi zailé moton, military accíle híin ódde Mog bagir háñs findi felaibo, Mog noóile military gún asté gorí zaibói goi. Zailé baade ítara boro gorí bot ekkán thaki di Mogor, añára ódde ela gáñthi yián azad gorí félaiyí, añára kobza gorí félaiyí. Toi hotá yián statement ekkán lekí tulí diyé, añára onorar dóil news gorí ókkole añára biccác gorí boi táki. Kintu no, eggúa hókumotoré pablik bagi ókkole dafon héen goillé yián mamuli kéla hotá no. Etará dade no ni, etará de féle de. Boóut dhoilín kéla kéla, ó mor bazi ókkol, mor báin ókkol, iín kéla diní dhái mili Mog loi, military loi, tará bái, diníwa mili añára Ruáingaré fúrai felon, Ruáingaré dóngco gorí felon. Ek kada rasta ítarar, ek kada ítarar giya. Mane ítarar uddecco óilde añára Ruáingaré dóngco gorí felon. Acá gorí de mor báiyain, onora buzí faijjó. Toóu aijja lastottú ó hotágan abbar gorí hoói aññí. Zeéndin Bangladecór kemor mazé maramari, haçahaçi, ekzonoré ekzone tonzim gorí hoói ondilla ondilla gorí fúrai felor. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, tuáñra fúran kena tonzimor bazadi, hóraf maincór bazadi nogoijjó. Tuáñra yar age tuñí loiyóre, híta loiyóre góñça-góñçi accíl, aññí loiyóre ar ekzon loi góñça-góñçi accíl, hoijja óil, héen hoói añára lastor mazé aiyóre aijja fúrosot faiyé mottón yiánor bazadiyóre manúic uggúa, gom manúic uggúa mari féler. Ekzonoré ekzon, ar ekzonor lagai diyé, íte hóraf manúic ain hoiyé, yiánoré tazara nogorí, biccác gorí félai, hédduré ze manúic uggúa mari féler. Mor báiyain, mor bazi ókkol, acá gorí de, añára nizor gusso nize noháiyum, añára báiyor gusso báiye noháiyum, añára kucíc gorí, ze manúicoré tuáñra mari fúrai félolla kucíc gorór, manúic íbaré gom rastat mazé aníbolla. Tuñí mari félodde íba tuáñr bol, mari félodde íba tuáñr bái. Yián tuáñttú edde añáttun beci dilot raká foribó. Zennú añára mari félair, añára kissú kissú fuain kúci ói, añára kúci ói. Folana tonzimor manúic uggúa mari félai yián hoilé. Kintu añára uán báfi nosai, ibá uggúa añár bái, ibá hóraf diri, ek baforé fuain ek ekzon ek ek dhoilla, ekzon sur óile, ekzon mackor, ekzon moloi, ekzon pablik bal, ekzon goru sora, ekzon ruari beci fare, endilla hodún baforé fuain táke. Toi uggúa tuáñr bái uggúa hóraf óiye buli tuñí ki taré mari félo néki? Uggúa báiyolla uggúa fualla buli boóut zaga ba zaga mazé bezziti ówa foré, boóut zaga ba zaga guná ói diya foré. Acá gorí de onorá héndilla báfi, añár bái ibá hóraf óiye de, hé taré buzái sai gom goríbolla, yián báfiba. Ekzone ekzon dóngco gorí félabolla, fúrai félabolla, duniya yiánottún zailé goi abbar aái nofaré de yián mone goríba. Ibá uggúa tuáñr bái homi zargói, ibá uggúa tuáñr bol homi zargói. Añárar hotá mazé ekkán bosón hoó, hótunottú hoóde futók, farellattú hoóde dónok. Endilla ekkán añárar hotá mazé bosón hoó. Tóile hótunor futoré basai raká foré de eddin nizor hazot aibó de yiánolla buli. Farellattú dón ówa foré de kiyólla héen goilé ekdin añáre homaz kom, añáre híte modot gorí nofaré héen goilé añáttu taré te modot gorá noforibó. Híyanolla buli hoó de. Ó mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de ar mumkin thaimor mazé añára beggún ettefak óiyeri, añárar decólla, añárar Arkanolla, añárar maa boin basabolla ki goillé añárálla faida óibo de, añárar dhaidhór ókkole añáráre buz diya óibo buli beci acá gorír. Te añár video eddúr mazé fúrai dilam. Video fúra foijjonto fúinno de mor báiyain, beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.